Haino hai lamsogo khajani takhuk tai bukhuk songno somung channel tini khai norokni bagui tui phaijao ka muya chakhwi podre podubui muya chakhwi khlai chanani hinai phaidi hingkai tamo tamo tong nailaigira na swkang puila nahadi muya tongo sejna blai tai motor tai dal suda tai siping lebu blai moso berma abo haike kwbangma phardi camera gana o khai tlang phunukgano nahadi muya anike sobসময় muya rukrupjak norok bazani pai direct helebui bo songui mano karon chakhwiba tar noromo suda baina noromoi thango anikhai rukrupjak oro pasho tongo muya hingke tei sejna blai bati kotorma o thaisa nahadi tei motor bati chikono bati ada tei dal hingke 3 চামচ moto nakha tei siping hingke 1.5 চামচ tei suda hingke 1 চামচ tei lebu blai lai nakha tei moso kwthang nakha chini nokha swk moso yokchai aboni bagui norok hingke jebu swk yokcha abo nog ojon tei berma moso no nadi tei som je nangsak tam hingke angkhe 1 চামচ no nanai ano mwkhitwng bai hingke som 1 চামচ suda 1 চামচ hingke ongo hingke norok bwswk kwprapsa chakhwi bo nong ojon tui nadi som bo nong ojon tui nadi nahadi ani mwkhitwng motor chomjakya tei dal bo chomjakya obono tabuk kaham kai suwui swkang puila rugrunai mane songnai muya nahadi ang tui kwbangma khai rwkha motor chomjagyani wngmani bagui muya lai no tui rwkha o jagao ang som 1 চামচ rwkha tai suda 1 চামচ motor dal muya khai ekloge rwkha bono tabuk kutuk rwgrunai nahadi kutuknani sesengkha o jorao kisa khel khaina nango tam bagui hingke kutugui bwtui kwsar thanaisa nahadi chaksai faikha kun phano kiyogyako tabuk se kutuk doro ba motor haini bukur phumulole hai wngkha kaham khe khel khai tongna nango o jarao kaisa koimung norokni thani norok jodi no ani channel o kwtal tongkha hingke norok ani channel no subscribe khai redi tei ani video no bo like redi tei share khai di nongni friends tei family rok no tei nongni insta whatsapp facebook rogo bo ani video no share khai di aswk no hambai nahadi kutukha kaham kaino kutukha bwtui bo rankha o jorao motor damungkha phaidi kolui naigranai nahadi motor bo muntutui wngkha tabuk berma moso rwnai o berma moso baksa taisa kutukha hingke munui thanai motor bo ang berma khe bokhorok khibui rwkha tei bokhor bo thegui rwkha je mansak obono tabuk kaham khe kutuk rwgrunai berma moso kaham khe kutuk mani yagulo nahadi ekdom phumulok phaikha taka hor kwbang phano bwtui kwchaya tam bagui hingke berma rwjak berma rwkha hingke phena rok jetutugo phena kasai hayo aswkno phatui thango norok nugui tongo hingke o jorao norok thok kwthwng bo lukhlaiui rwui chai mano chakhwi no angkhai tini rwliya norok rwna khai rwui chadi nahadi kutukha ekdom motor rok bo munbaikha kaham khe tabuk o jorao sejna blai rwnai sejna blai le blai jatiyo ba rwkhaino munba bono khai jotoni se laso rinai nahadi o bati thaisa sejna blai no rwbaikha oro tabuk kolui rwkhaino bokhai munui thanai baksa borok hingke chakhwio sejna blai rwma chajakya phele phele rok ongo hinui kintu chini bagui sejna blai chakhai belai no kaham chini sorini bagui aboni norok jotono sai mano hingke nahadi bokhai munui thangka o jorao lebu blai bo rwui rwsinai ang lebu blai no bo kwchar ni bokong kwrak nokhai khibui rwkha hingke rechek ni khai rwui rwkha bono tabuk kaham khe kutuk rwnai lebu blai no bo kutugui muphunai nahadi kutukha munkha lebu blai bo o jorao tabuk awan rwui sinai norok nangkha hingke mairum gura rok no phano rwui mano mairum gura bo kwrui hingke norok mairum no chomui hului rwdi angkhe mairum chomui grinder o khai hului rwkha ekdom kwsap khai tabuk awan rwui rwmani yagulo belai no kolnani dorkar kolya hingke awan bwthap wngui thanai se aboni bagui kolna nango nahadi ani awan belai no kwsapni bagui swbagui se thangka haifano 5 minute kutuk rwnai awan rwmani nahadi 5 minute wngkha chini chakhwi munui se thangka lebu bahai rok motomani jip wngui tongkha ebreno o jorao tabuk hor off khai rwsinai
chini chakhwi mungkha tabo ang shipping phunukmani norok no o shipping no kisa yogui kisa huprai rwkha o shipping tabuk oro rirwnai yogui hupraijak shipping hingka hingkai tambagui himale mai bai chwng chakhwi sapigui jakha hingkai shipping ma warkhai belai no motomo aboni bagui ang shipping ri rwkha nahadi chini chakhwi muni si thangka ekdom chini tipra sani mui chakhwi mui belai no kothok ang kaisa batio lukhlainai nahadi lukhlai rwkha khoksaka ang nahadi shipping rok jotono sijagui tongkha lebu blai sejna blai rok aswkno hambai taisa norok bai malai phinai next